Hello, ripengrang. Na·simang sakantikon Dolop channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Porteous M Sangma minga. Ia gitalgipa video-ba anga na·simangna adita updates-rangko ra·baenga aro na·simangna uiatna nangchongmotgipa updates-rangkoba ra·baenga. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Mande gital ong·genchim ong·ode ia channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe. Uandake hai an·ching ia video-ko niangna. Ripengrang, skanggipao anga na·simangna na·simangni uina nangchongmotgipa updates-rangni gimin aganatna. Uandake uara ong·aha ian mingsa obosta ong·ahana, iako angna mande saksa WhatsApp ka·enba uiatenga. Iani bidingo na·simang name dake nisopachina ba knasopachina. Ian ua mandeara jean angna je ia message-ko ka·atahachim uara East Khasi Hills-oni ong·ana. Uandake ua Selaoni ian Mawdon ia ramako re·angengachim. Re·angmiting somoio uamangko mairakaha ramao changenba ong·gija dake dakgipa manderang, anti-social ong·gipa manderangara uamangni bosturangko ra·ekataha inenba ua aganenga. Beben ia ong·a obostani bidingo ua mandeara BSF-rangna inform-de ka·jokchimna. Indiba iani bidingo uamang investigate ka·anirangko dakengakon ineba agananirangko dakenga. Uni gimin jemangan ia Sela Mawdon ramako re·angengachim ba re·angna gita chanchiengachim na·simang alamala simsake mikrake re·angpagenchim ong·ode nambegen inenba mikrakatna gita namnikenga. Aro je uamangko mangmangsan ong·ja inenba aganenga. Gipin manderangkoba indake anti-social ong·gipa manderangara indake ramarango changenba seng·a dakanirangko dakenga inenba ua uiatanirangko dakataha. Beben anga uni mandeni bimingko aganatjawa. Indiba ian mingsa mikrakna nanggipa obostade ong·bebeenga. Iani bidingo anga aganatna gita namnikenga, jemangan dakgipa obostao chagrongengachim na·simang police station-ona re·angenba police-rangna complain ka·egenchim ong·ode nambegen. Mainanoba dakgipa obosta ong·aniara sanabade ong·kijagipa obostaona sokangna gita man·gen inenba an·ching nikna gita man·a. Uni gimin je manderangan indakgipa obostarango chagrongengachim ua rama gita re·angani somoio na·simang police station-ona re·angenba iani bidingo FIR ka·ebo ba complain ka·ebo, jerakode police-rang niam gita uamang ua ramaoniko je anti-social ong·gipa manderang gnangchim uamang mairakna iani bidingo nigrikna gita man·genmo. Aro operation ka·arangko ka·na gita man·gen, ba dake dingtang dingtang dake investigate ka·anirangko dakna gita man·gen. Uni gimin na·simang iani bidingo police-rangna complain ka·genchim ong·ode nambegen inenba aganatna gita namnikenga. Uandake ripengrang, jemangan ua rama gita re·angengachim simsakna gita nangchongmota. Iakosan anga na·simangna mikrakataniko on·na gita namnikenga. Uandake minggipin aro ong·aha ian uiatani ba na·simango mol·molatanisan ong·aia. Ian saksa Rupanjuli K Marak minggipa, jean Baregang ian songoni ong·a, Kamrup, Assam a·dokoni ong·a. Ua bilsi 48 ong·aha, ia me·chikmara, uara tusimiting somoion mairaka stroke ong·aha. Stroke ong·enba ua palangoni a·mangona ga·akenba siboke dongahana. Uandake uko hospital-chi ra·angenga da·o, uandake sana bananiko dakenga ba operation-ko ka·enga. Beben uamang tangka paisarang dongja. Uni gimin uamangara tangka paisarangko manderangoniko ba dake angni subscriber-rangoniko dakchakaniko bi·atpaenga. Na·simangni ka·tongrang dal·genchim ong·ode, ka·saanian gapgipa ka·tongrang ong·genchim ong·ode, ua Rupanjuli K Marakna jean operation-ko ka·engachim, beben uamang dakchakaniko nangnikenga. Uni gimin na·simang uamangna tangka paisarangko on·atenba dakchakatna gita man·gen. Na·simangni nangnika gita donation-rangko on·atna gita man·gen. Uandake Google Pay number-ko anga screen-o on·atenga. Ia number-ona na·simang on·atna gita man·gen. Beben ia angni channel-o 80,000 mangni gita subscriber-rang gnang. Na·simang gong 10 10 ba indake 100 100 dake on·atgenchim ong·oba aditan una dakchakanide ong·begen. Mainanoba uamangba dakpile man·e cha·giparang ong·ja. Uandake ian tang·gitik ong·aha, walo tusimitingon stroke ong·aha, uandake palangoni ga·ake ua siboke dongengamo. Uni gimin, na·simang ua videos-rangkoba nikna gita man·enga, uko operation ka·na gita ready-ba ka·engjok. Uandake tangka paisarangko nangani gimin, uamang tangka paisarangko bi·atenga dakchakaniko. Uni gimin jongada chane A·chik skan ong·ani gimin, an·ching jemangan ka·sachim dakchakatna gita man·gen inenba anga mol·molatna gita namnikenga. Uko da·o Guwahati-o hospital-o operation-ko ka·enga. Uandake da·o minggipin ian election-ni bidingo kobor ong·enga. Ia koborara ian Assam a·dokni ong·enga. All India United Democratic Front, AIUDF polling agent saksa gnang. Uni bimingko Faruk Ahmed ine inbaming. Uara Assam a·dokni Hailakandi ian polling booth-o stroke ong·enba bandake tang·gitik gitilenba siangaha inenba agana. Ia a·selara ian sal ding·datani a·sel ong·a. Uarake uni siani bidingo ian brain stroke ong·ahakon ba taning stroke ong·ahakon inenba aganatanirangko dakenga. Uarake ua election-na kamko ka·engmiting somoichim, dakmiting somoi ua tang·gitik brain stroke ong·enba, bandake stroke ong·enba, tang·gitik gitilenba, ganggilari siangaha inenba agana. Ia a·selara ian Golasera Primary School polling center-o ong·aha. Ian Assam aro Mizoram border area-o ong·a. Ian Assam a·doko ong·a. Uarake minggipin ian politics-ni ba election-ni koborara ong·aha. Ian Bengaluru songjinmani ian Karnataka a·dokni kobor ong·enga. Ia Karnataka a·doko da·alsalni bapo beben ian election ong·enga, ian puonani ong·enga. Puonani somoio mai dakana, badiaba hotel-rang, adita pubs-rang aro adita taxi aggregators-rangara maiko dakenga, free saluranirangko dakenga. Uarake pubs-rango maiko daka, beer-rangko free on·anirangko dakenga, hotel-rango cha·anirangko free on·anirangko dakenga inenba aganenga. Ianake Bengaluru-o da·alsalni bapo vote on·na senggiparang aro 30000mangni gita manderang gnangna. Uarake beer maksa ba moksa free on·gen gipara dingtangmancha company gnang, uandake pub-rang gnang. Uamang April-ni 27 aro April-ni 28 tarikrango jemangan an·tangtangni jaksio ia vote on·ani dagiko mesokenchim uamangnade beer moksa free on·gen inenba aganenga. Iako iamangni dakara ian voter-rangko encourage ka·na gita dakenga. Uandake restaurant-rangoba, badiaba restaurant-rango, baditaba person-ni gitade discount-rangko on·ana jemangan an·tangni vote on·aniko jaksio dagiko mesokenchim ong·ode. Uasan ong·aikija cab ride-rangba jeko anode Rapido dakgiparang aro uandake dingtang dingtang dakgipa taxi company jemangan gari salurachim, manderangko salurachim. Uamangba indin senior citizen-rangko aro dake bilsi dal·gimin aro disable ong·gipa manderangko jemangan vote puona man·engachim uamangko indinrang free saluranirangko dakenga inenba agana aro metro service-rangoba aditan free-rangko on·enga inenba agana. Aro uasan ong·ja, badiaba hotel-rango, restaurant-rangode maiko daka dosa free on·enga, aro dake ghee-rangko indin on·enga, mirangko indin on·enga inenba parakatenga. Uarake da·o ian IPL-ni updates-ona re·baskana. Mejal attamni bako kal·susaanggiparangara RCB versus SRH kal·susaangaha, Bengaluru aro Hyderabad. Kal·susaanio RCB batting ka·chenga, 206 dokaha, 7 wicket ga·ake, over 20-ko. Hyderabad-de 171 dokskaijok, uarake 8 wicket, uarake over 20-ko. Uarake mejal attamni bakode ian RCB ian Hyderabad-ko cheaha. Anga mejalo aganatengachim, RCB da·al ba da·al attamni bako revenge ra·ama ra·jawa, na·simang video-ko niode ba match-ko niode ma·sigen inenba. Beben uamang revenge ra·jok inenba an·ching nikna gita man·a. Uarake RCB won by 35 runs mo. Nambejok, uarake jemangan RCB-ni fans-rang ong·achim na·simang an·tangtangni kusi ong·aniko, an·senganiko comment section-o comment ka·atna gita man·gen. Da·al attamni bako kal·susaana sigipade KKR versus ian Punjab ong·enga. 7:30 bajioni kal·susaaniko daken, Kolkata-on kal·susaaniko dakanggen. Na·simang sana support ka·enga, comment section-o comment ka·atna gita man·gen. Ia video-de iarangsan, nisoanina mittelbea.